Belap Kuki channel thusoh LAHKHOM ni ho zo se labon ni ko pa tunung jong VANNOI thusoh chom la chom ho ana ve khom ki loi te India te Space Research Organization ten khatwei so a satellite thumta VANNOI zola lolhing ta in hla do na an nei ki ta ve na he hichi kap do na chu angaya abor si naumon Andhra Pradesh tit sunga Sri Harikota Satish Dhawan Space Center muna an nei o na he India te Rocket Small Satellite Launch Vehicle tisu SSLV in apu satellite thumta su VANNOI zol kilometer zalile somnga vela gamla aleisit velko dinga ana koidoh ani hi minute somlanga luna alien sunga chun amasapina ISRO Earth Observation Satellite EOS 07 anina United States tia Zainex 1 chule athumna India te azadi set to ho chengchu orbina ana koidoh so in hi hichi agisei ho chengchu achi sakum agas ni sim sigi ni khwa anakapdoh dingo na hinla hichi to gonchu EOS 01 le azadi set tu chu aumna ding munlawa anakoi kha ajiwa analo sama ana hitai India dinga athali chule rocket anyau pen SSLV hin kg zanga agi chan satellite ho ngai chat hi dungzui le phatbi umlowa low earth orbit munal hado jing thina dinga na simo an hi hichi rocket hin manbei ta le beilam ta satellite neu cha cha ho chu commercial a hi han company ho hi jong le kimanta VANNOI kitian la market linpi ISRO in achom khom thina dinga an simo an hi khatve kap do dingin mi hlom cha tim khanin ni kho chom khat bolu na agon to thayo a hi United States makaina war on terror an silha piwa Afghanistan gamsung gal an sano kumsang ni somni lakhat kuma Joe Biden vai hom na noya hut khat le kiging man lawa United States le alloy gam sipaiti ho Afghanistan akon nung tol do ahinungon Afghan mi tamta dinga bit na talo hin ho asodo lotan hi hichi ho la asun United Kingdom sipaiti anikit hupi Afghan mi sang lile zagup wal ho chu Taliban tia kun bit lo helin jing ovin hi am ho chu adia paule contractor United Kingdom sipaiti adinga lam chom choma anapanga sule aina sungmi tia wa hi ve hichi chungchang thwa United Kingdom MPs hon asai dongzuin United Kingdom government in abolo settlement sim lol hin lo nakhat a hi ativi na hi hichia Defense Alex Committee in report na napi na amhon agang thipi na abit na diva na to na anay na diva United Kingdom government het sana ananayo na hi committee chairman pan na say na Afghanistan gamsunga kun khut khana kinung tol do na anakinai hi United Kingdom military to sima dinga thimpi zin na chapter khat chu anahi anati na hi chule Afghan nammi United Kingdom sipaite ki thopi ho dinga ahin kho bitlo na ta khana hi anati be na hi aman asai be na United Kingdom in hichi Afghan ho sunga chun batlin ta anahi anati gelo thai khat chu United Kingdom government in Afghanistan anadal hawa chu UK Ministry of Defense mo po na noya Afghan Relocation and Assistance Policy ti khat na si piwa hichi dungzuya chu Afghan mi sangup le zagup wal achi sa phalha chana chu ana chon do an hi hinla hichi scheme noya thinneya mi sang lile zagup wal chu tu ni chana panpina ngaya Taliban ti akon ki sel jinga na layo hi hinla Ministry of Defense in ahet pi recommend abol amang loi khat chu visa ki pilwa
lo to lhona nasata Afghan mi tampi in lungphat mona anayo hi hiti ho ka lasun vai home tele defense lam panga ki ka o ki zamat to na hi hoi lo fal lo hi dan aposin na hi heti ji chun United Kingdom mission adinga ahin na phala na anatong Afghan mi tampi adinga lunglai mo umle jing su ahitai Russia gamsunga lam chomchoma thim mo na sia songkul tang ho Ukraine do na dinga gal asa no le chamhlat amo dingova Russia mercenaries Wagner group lam kai lubu le ana phuddo Yevgeny Prigozhin chawna anabola songkul tang tampi ichi sipaya analu nova tampin thina manna atu nungo sule VANNOI gam tampin danna anei zo win Wagner group in songkul tang ho amo la ala lu ta lo dano phondo na anane zo nahi United States intelligence hota sandung zuin Wagner group sipai sang somlival Ukraine garsat apanga kisai ho chu songkula kon lut ho hidingon agin cha naw apongdo nahi alangkana hi Wagner group ho to phondo chun achi sa WANNOI ni khwa Wagner group lubo Prigozhin Russia to somi hon tudo na anane na uwa anasay anihi ama nasay bena Wagner group hin Ukraine sunga galto kimana mo po na anay ho lolhing ta achi jingpi dingon anasay bena hi hetay khatsu Wagner group tia ki ho hi Ukraine sule VANNOI ahidia South Africa gamsunga human rights abuse pole chonwal na yango na kinai humjing kiloi khom na khatsu hi Washington zingin jong hi ho ji asu sanction anabol ko mo hin hinla amahon amaho chunga ngo na kinai adia Reuters to soin anaphondo sule achi sa pana gu chat na new akon contract killer le Carol criminals tolthat jinga ki ngo naw su ananil kaluna hi hinla achi sa phana Wagner group hoin songkul tang izat mong Ukraine gamsunga galsa dinga anala lu Novem ti hi amuha kon chanchin imcha ahi jin hizat mong hi ti het chit ehnai poe ekti nahi United States intelligence ho khol dungzuin achi sa kumsung thazinga pat phalha ti chu thalika asunga Russian penal service record dungzuin songkul tang sang somni walin alhasuin tukum tulbol hasungin atang be me na TV ni hi Russia na thabin Ukraine gamsung pumpia energy infrastructure ho missile LAHKHOM na nakit tavi ni hi tu tha missile akamohin kolphmei wa se helovin tuini na tichu water supplies ho jong hate na su sin hi hichi Russia te na to nahi tu ka sunga Ukraine president Volodymyr Zelensky in European gam ho asuna galman cha lian le apoi mo sing akit hupi na dingwa kal sonna anei don butna abolo hidin ki se nahi Ukraine officer ro say nanin Russia ten missile somlesegi ta asu Ukraine so thanglam Zaporizhia khopia ka blunova sole power station le transmission facilities hozong asu sinun asayon hi achi sa phana Russia te hin kimatna Ukraine kolphemeiwa munpi ho hi hata buluna ahin nei jingu to hlona Ukraine pi million sanga simwal hin tu ni chana kolphemeiwa wa ding mancha ding sule oilum ding zong amu zo lo a hitai hichi chung chuna chu tu chung Russia te missile ni ta sun Ukraine khallampe Romania le Moldovan airspace sung ahopa a Ukraine chan aka phadanun Ukraine senior officer khan na sei na hi sule kaiv copy la dong zinga zong air siren gingin mizo sin kisial na thai lei ko le metro station ho abelu na hi akiti
Tuso panapat na sinasin ngay hozose asung si uwa agipanaw kahit ka ubi. Tuso tayo mukit ka ubin nabuanon mang palet si Bay.